Phung kaham jotono chini Tiprasa dopharokno. Ang tini message rwna muchungma khe norokbo saimanthwng ani bisingtwi Tripura o tamorok wngwi tong. Miya horo almost norok nukkhana eba khwnakhana media ni bisingtwi eba social media ni platform ni bisingtwi je chini constitution, Choilam Constitution 19 Ward 8 chwng kwlaio. Wngwi chwng miya vote phungni simi rwkha. Miyani simino phungni simino belaino jwngjal wngjak, problem chwng face khaikha, EVM machine late, belaino late, slow borokni process. Haiphano chwng kha logwi chwng chini vote no chwng rwkha. Tangwi khe chwng bubagrano hamjago, jotono hamjago chini Tiprasa dopharok. Aboni bagwi chwng kha logwi chwng rwkha. Aboni yagulo jephru chini EVM machine twlangna naio, aphuru borok amsa khe smartly borok plan khaikha je chwng uansugwi phano maya je mohai khe chini bisingtwi khlai mano hwnwi. Borok chini o EVM machine no amswk khe borok smartly borok execute khaikha je borok omono chini bisingtwi, chini naikolmani bisingtwi amo twlangjakha, khogwi twlangjakha. Chwng kebo phano chwng narwgwi manliya, tangwi khe bongni oro manwi tongo, borokni oro je nangkukmani, je borok fight khaina bagwi je nangkukmani abo jotono bongni oro bising tongbaio. Aboni bagwi chini yago kunu kwrwi, aboni bagwi chwng kunu khai manliya, chwng borokno narwgwi manliya. Abo khogwi twlangjakha. Aboni yagulo chwng chini pura kamino chwng belaino uansugwi maya, omo hai wngwi thangnai hwnwi chwng belaino dukhu nanglaijak miya. Chwng belaino kiri koro, haiphano chini phan tongmani bagwi, chini thansa tongmani bagwi chwng omo hai wngwi thangnai hwnwi chwng belaino dukhu nanglaijak miya. Chwng belaino kiri koro, haiphano chini phan tongmani bagwi, chini thansa tongmani bagwi chwng abono face khaina bagwi chwng jotono nokhor laikha, chwng kami pura kami ek wngwi chwng nokhorkha. Aboni pore police rok phaikha, tei candidate bo sokphaikha. Borokni bisingtwi saimankha je amo EVM machine safely no sogwikha hwnwi. Haiphano tabuk norokno no ang kisa swngna muchungo je EVM machine khogwi twlangmani yagulo amo bwtwi khe safely sogwi. Chini bwkhao to chwng abo believe khaisugwi maya wngkha. Chwng abo chwng 1 second da hwn na 1 minute da hwn, chwng abono believe se khai manliya je abo bwtwi khe safely sogwikha hwnwi. Tangwi hinkha hwnkhe amo khokmani manwi amo wngwi se maya. Haiphano chwng kwchang kwchang kheno chwng amono birod khaikha, chwng kwchang kwchang kheno chwng kok nakha, bubagra bo last o chwngno kok sahokha. Aboni bagwi chwng bising bising khe chwng jotono kha logwino chwng teisa chwng kiphilkha. Haiphano tabuk phano ani bwkhao swngmung tongo je amo bwtwi khe safely khe chwng sogwikha. Tangwi hinkhe chwng naio, miya bo chwng a kokno sao, tini bo joto parano omono uansugwi tongo je chwng naio je a EVM machine la amo chwng believe khai maya, aboni bagwi chwng naio repoll wngthung hwnwi, repoll wngthung hwnwi chwng demand bo khaikha, haiphano amo bwswk jora twi success wngno wngya, chwng to sai maya, haiphano ang naio, tei chini joto kami ni borok rok bo naio, je chini o ward, o constitution ward o chwng teisa repoll khaina manwi, repoll wngna bagwi, because chwng amswk khe kosto khe chwng vote rwkha, vote rwmani yagulo chini consequently chini mohai khe wngnai, patinai hwnwi chwng sai maya. So belaino kha khamjak chini kami, chini Bathonmura kami, belaino khamjak. Norok miya nukkhana, miya almost motamuti chwng phunugwi mankha, chwng chini khobor rohorwi mankha, haiphano abo o horo wngma bagwi incident aswk khe kotor je joto media coverage chwngno khaimaliya kaham khe tei express khaimaliya chwngbo kaham khe. Aboni bagwi tini ang o phungo ani o kokni bisingtwi ang norokno message rwkha je chini miyani horni bisingtwi ang norokno message rwkha je chini miyani horni incident tamo wngkha, abo ang srai srai khe nongno sakha. So, amswkno wngswtwng ani kok. Bubagra ayuk lokthwng, chwng joto Bubagrano hamjago. And chwng expect khaio je ang ani kokni bisingtwi message rwkha norokno ang miyani horni incident twi bo sakha srai srai khe. Kha khaio norok jotono motamuti saiman baikha na hinwi. Hwnkhe ani kok amswkno wngswtwng, Bubagra ayuk lokthwng, belaino hambai.